Abakunzi ba RBTV, twongeye kubaramutsa, tubaha ikaze cyane kugira mudahengeshanya kudukurikirana, na cyane cyane mutibagira kuja kuri website, mwandike w.rbtv.org. Aha ni ikaze ridasanzwe tubahaye kugira ngo mubandanye mukurikirana byinshi byacu, mutibagiye kugira subscribe, j'aime, commentaire, hama partage, kugira ngo ikiganiro gishikire abakore cyane. Tubibutsa yuko RBTV ibaye ngaha ku bwanyu no ku bwa benshi, aho mudashobora gushika mwumve yuko dushobora kuhashika. Mufise imanza zitandukanye, ubugeni, imanza zo kuganduka, ibyo mukeneye kwamamaza, canke ikibazo mufitaniye n'ubuzima bwanyu, ariko mukeneye ko ijwi ryanyu rishika kure, ni uburenganzira bwanyu kugira ngo mushobore gushikira RBTV ibakorere ku mwanya. Tudatevye, tuje mu kiganiro kubashikiriza ikiganiro Power of Love, ni ukuvuga imbaraga z'urukundo. Twagendeye rero umuhanuzi w'amahanga kugira ngo abandanye kutubwira byinshi. Murazi ko abisi kenshi batubwira byinshi byaha mu isi nyene, ariko wewe atubwira urukundo ruhwanye n'ivy'ijuru rigomba. Turabaramukije, mukozi w'Imana. Nanjye ndabaramukije. Ego, ndabona mwaberewe cyane bidasanzwe. Ego cyane. Ego, muva mu bwiza mwinjira mu bundi. Kandi ego, twaje ngaha n'urukundo. Turi mu kiganiro twitiriwe imbaraga z'urukundo. Twaba tumbere ko tuzi yuko mwebwe mwizewe cyane n'ijuru, mubwirizwa kwizerwa no ngaha ku isi, kandi kugira ngo mubandanye mupartaja byinshi. Hariho icyo mubwira abariko baradukurikirana ku rubuga rwa RBTV? Murakoze cyane. Muje kandi dufise n'akanya gato, ariko sinogenda ntabariye abanywanyi ba BTV. Ariko ubwa mbere bagira s'abonner, ariyo subscribe, bakagenda nk'uko wabivuze kuri w.org, maze bakagira na partage na comment kugira ngo abandi bakomeze baronka bino biganiro. Ikiganiro Power of Love ni ikiganiro, nk'uko bamaze kubivuga, gitanga inyigisho cyane cyane z'abubatse, ukuntu umudamu yakwifata mu rugo. Ariko rero muri kino gihe urukundo ruko ruratituka, ibitita urukundo biriho, ubukene buratita urukundo, na shetani nayo nyine ikinjira mu ngo. Ntabwo ari umukunzi w'inka, ahubwo arazisambura. Ugasanga abantu igihe bagiye gusezerana kwa pasitori, kwa pati cyangwa kwa shehe, baremeranije ngo tuzakundana gushika ubugingo ubuzima bwacu bugire. Niyo mpamvu natwebwe turabivuga, tukabishimangira: umuntu yivanze mu rukundo akagira divorce, akagira separation, burya aba ari urupfu, aba yarapfuye. Nk'uko urupfu rufise ubwoko bubiri, mort physique na mort spirituelle, navuga mu Kirundi urupfu rwo ku mubiri n'urupfu rwo ku mutima. Waba naho aba akigendagenda, abagenda ata moteri afise, yarapfuye, ari igitimatima gusa, arindiriye kugongwa n'ikamyo, arindiriye gutwarwa n'amazi y'imyuzurira. So rero urukundo ni ikintu cyo kubaha, urugo, mariage, ndoa, ni ikintu cyo kubaha cyane, yaba umugabo, yaba n'umugore. Ririya jambo, hari ijambo abadamu bakunda kuvuga atari ijambo ryiza, ariko maze kuryumva n'abadamu, ngo twahuye amenyo yuzuye, ngo twahuye nkuze, ngo ntuzi ukuntu nabayeho. Ayo si amajambo, ni kuko Bibiliya iravuga ngo kubw'imbaraga z'urukundo umugabo azoheba se na nyina, agende yibanire we n'umugore we, bombi babe karamata, baba umwe. Ubundi iyo umugore n'umugabo babanye ntibaba ari babiri, aba ari umwe. Niyo mpamvu umugabo yabwirizwa kubarira ibyo ariko arakora umugore, n'umugore akabara ibyo ariko arakora umugabo. Ni byiza cyane. Hari umuntu yandikiwe message isanzwe, yandikira message isanzwe n'umuntu, kandi yari umuntu w'Imana, aramwandikira message isanzwe yo kumukunda isanzwe, nta yindi mvu yamukunda, kuko nibwo rwa rukundo Yesu Kristo agira. Ariko uko yaciye abikoporora, acavuga ati hari umuntu w'Imana yanyandikiye ngo ndagukunda. Uwo mugabo wiwe ntabwo yaba mu Burundi icyo gihe, acamwa yandikira uwo muntu w'Imana ati warondeye umugore wanjye, ati umugore wawe namukurondera ku iki? Nta byinshi yavuze, yagenda kurondera abo umugore arimo kuronka abuzukuru n'abuzukuruza. Urumva yaciye amubarira umuntu w'Imana ati kameme nawe no naho nari ndi umusore, narondera umuntu akiri muto ya, kandi n'isugi ziracyariho. So rero ibyo niko nabikubarira kubera abantu bivanye no gutitura, ntabwo gufata ijambo uko ritari. Nuko ntabwo uri umuntu ukwije wagenda gusambura urugo rw'abubatse, cyane cyane uri umugabo. Ariko kandi numvishije ngo Bujumbura ni ikintu kibabaje cyane, ngo hariho mu ishyirahamwe ry'abantu b'abasore. Navuga, reka nkoreshe iryo jambo, n'imburakimazi n'amadayimoni ngo bita abafubuzi. Iryo shyirahamwe kugira uryinjiremwo, rifite icyicaro ku Musaga, gutanga 500,000. Bagendera rero abantu b'abagabo, abantu b'abagore, b'abapfakazi, abantu batabanye neza n'abagabo babo, bakabagirira ngo ibyo abagabo babo batabagirira. So icyo ni icyaha gikomeye cyane, kandi babahereza amafaranga, babahereza amafaranga. Urabona, kera twari tuzi ko hariho abantu, abakobwa badandaza umubiri, ukabahereza amafaranga, ariko nabo urumva n'abakungu badandaza umubiri, ukabahereza amafaranga. Iryo shyirahamwe ryabo mutanga amafaranga. So ibyo n'umuvumo, ni ibintu bariko barazana bikwegera nka Sodomu na Gomora, ibintu bijare. So rero n'ingeso mbi, nta n'akamaro, nta n'akamaro. Usanga bariko baragira amasiporo, usanga bariko bararya ivyuma. So waba umukobwa uriko uranyumviriza, umugabo wakamara muzabana, ntuzurabe isura, ntuzurabe ko aterura ivyuma, ntuzurabe amajambo avuga, ahubwo uzurabe ko ari umuntu afite imigambi, yiyumvira ibyiza, yiyumvira guteza imbere, akakubara ati: "Jewe mfise objectif yo kubaka étages zibiri, canke nzoshiramo ishure, nzubaka ibitaro, nzogira ikintu." Donc umuntu afite vision, afise umugambi w'ejo w'akazoza, uwo niwo mugabo yiyumvira ivyo. Mugabo umuntu akubarira uti amapornographe, amasanamu, ibintu nka mwene ivyo, bintu by'ibiterasoni, ibyo sivyo byubaka urugo, ibyo sivyo byubaka urugo, ya, ibyo sivyo byubaka urugo. Ego, murakoze cyane bakunzi ba Albert TV. Tubanda tubamenyesha yuko mubwirizwa kubanza kugira subscribe, hanyuma mugire j'aime, hama partage, surtout commentaire, kugira ngo kijye kikugoye mu rugo rwawe. Ushobora kuba uri umumama, ushobora kuba uri umupapa uriko uratwumviriza, canke umusore canke inkumi, vyoba vyara meze nkaho bitagenda neza mu rukundo. Urashobora kugira commentaire kugira tubone ivyiyumviro vyawe, hama ico ukeneye gushikako canke wifuza, kugira ngo dushobore kukikubariza. Aha, tudatevye cyane, kenshi na kenshi mu ngo turashobora gusanga hariho amadivorce yakunze kuba mu ngo, ugasanga mu rugo inzu yamaze gucibwa mu ibipande bibiri, kandi tuzi yuko bacinjiramwo binjiye mu muryango umwe, ariko ugasanga inzu yamaze kubamwo ivyumba nka mirongo ingahe. Kubera iki? Za nkundo nyine zitandukanye muhavuga, ba badayimoni bagenda basambura. Hari abantu rero kenshi na kenshi mu rugo uvuze gusanga nk'imodokari, akarore nk'imodokari, ugasanga yahindutse étage yabo, nubwo baguha lift bakakubwira bati: "Kura ibirato kugira ngo badashobora gucafura." Niharira, niharyama, byose ni ukuvuga atashe mu rugo abika imodokari aho nyine, cyangwa umwe ugasanga arinjiye, undi agasohoka ati: "Naka ntihari." "Oya, ari hari, sininjira." Mbega aho naho biba biva kuki kenshi ku bantu batazi imvo y'ibyo bintu? Murakoze cyane. Nishyura kuri icyo kibazo ko hari ayandi mabanga ariko araturondera, tugomba duce kwitaba ayandi mabanga turondera. Ariko kandi kuri icyo kibazo, ni ikibazo kijya cyane, nagira ntange kuno muco abantu bariko baradukurikirana. Ubundi mu rugo ari umugabo n'umugabo, gutunga imodoka zibiri ni ikibazo, ni ikibazo. Mwatunga imodoka imwe. Wari umugore arahagiye ku kazi, umugabo akamudepoza cyangwa umushoferi akamudepoza. Porogaramu zose, uri umugore uramenya porogaramu z'umugabo, n'umugabo uramenya porogaramu z'umugore. Mutunze zibiri, naho nyine hacava bya bibazo. Abazitunze bafite izo ntuze zose, nibyo bibazo baba bafise. Umugabo aragenda akigira iby'iwiwe, umugabo ayifitiye, akagenda hamwe n'abandi, agashyiramo n'abandi, agapakiramo n'abandi, n'umugore bigaca bigenda ndasosanse nyine. Ariko ikintu kizima barira abantu bariko baradukurikirana, ubishoboye, kandi birashoboka, ushaka amahoro mu rugo, umugabo n'umugore bumvikana, nimutunge imodoka imwe, nimutunge imodoka imwe. Uwari umugabo agiye ku kazi, genda kudepoza mama, abonye porogaramu, hama ukamenya ati imodoka iri ngaha, umugore ari ngaha, ayikoresheje uko, nanjye ndi ngaha. Uramuhitana, uragira ane, donc urakurikirana ibyo umugore arimo, n'umugore arakurikirana ibyo umugabo arimo. Mugabo mu gihe ugize ati wowe ni wimenye, undi ni wimenye, umwe wese yitwara uko yigombeye, umwe wese yitwara uko yigombeye. Kandi icyo ni ikintu gikomeye cyane, ni ikibazo gikomeye cyane kandi cy'inkoramutima. Nizere ko n'abariko baradukurikirana babyumvishije. Ariko kandi nk'uko tundangije umwanya, ayandi mabanga ariko araturondera, ni uko mugira partage, mukagira na s'abonner kuri iyo channel ya www.Albert.Renage, maze abandi bagakomeza babakurikirana. Yise abagire neza. Murakoze cyane rwose bakunzi ba Albert TV, turabashimiye cyane ingene mubandanya kudukurikirana mudahengeshanya. Mubandanye mukurikirana byinshi, na cyane cyane ibibazo byanyu mufise, mubandanye kubyoherereza kugira ngo tubandanye tubashakishiriza kirya nyene mwabuze inyishu yaco. Mwarahezagiwe cyane. Uwo ariko abashikiriza kino kiganiro cya Power of Love ni Maître Onesphore Jekubwayo, kuri kamera. Aho onye hibereye uwo bita Dito, adahengeshanya kubakora amasanamu adasanzwe cyane. Mukeneye kamera, murashobora kutwakura aho nyene. Ngaho murabona inimero zose bitandukanye. Mwarahezagiwe cyane rwose.